Liphinde lathabathisa namhlanje iphulo lokucima umlilo emva kokunqunyanyiswa izolo ngenxa yomoya ububhudla ngamandla. Indlela iTafelberg kwakunye neFrederick zezinye zeendawo ebezinikwa ingqwalasela. Lo mlilo noquqise isithuba seentsuku ezintathu utshabalalise iihektare ezingama-600 yaye udale umonakalo omandla kwizakhiwo ezinembali zedyunivesiti yaseKapa. They're concentrating mainly here just above Newlands, below the saddle on the city side. There's still an area that's a bit of concern to us. Ukanti umrhanelwa notyholwa ngokuntumeka lo mlilo ebevele enkundleni namhlanje yaye kulindeleke ukuba avele kwakho nge-28 yale nyanga ngelixa lusaqhuba uphando ngentsusa mabandla yalo mlilo. There are a number of members of the public who have forwarded pictures around what those first fire looked like, the direction the smoke was blowing, where it was located, and from that, hopefully the forensic fire investigator that Sandbox has appointed can start piecing together a picture of what happened. Imibutho yesisa noluntu ngokubanzi lusathe gqolo ukugalela esivivaneni. In the last 2 days, the frontline workers have been in the heat of putting out this fire. Abahlali ebebehlangulwe kwiindawo zabo banikwe imvume yokuba bangabuyela ezindlini zabo ngelixa zisavaliwe indlela eziliqela ngakwintaba etafile.